as they say. No tak. Jest to, żeby zabić kolegę. Knock knock, who's in the house? Yeah? What do you want? Oh, fuck it. I said 1,000 times that I don't want any junkies at my door. If you want to score, man, you... Hey! Take it easy, man, huh? Keep cool. What do you want? Dope? Money? Tell me what you need. Sure we can make a deal, huh? God, I'm gonna throw your brains out, you son of a bitch! You think you come into my house and steal my dope? You'll be shooting up in hell, motherfucker! Will you stop fucking moving? Jak gazela. Nowhere to hide, junkie asshole! Wcale nie zadziałało. Aha! Fajne QT, naciskam, a nie zadziałało. Lol. Hold it, man! I give you whatever you want. Got dope? I got cash? You want some dope? Please. Please don't kill me, man. I got children. These my girls, see? This one's Sarah. And the little one. That's Cindy. Please, man. I want to see them again. Please. Please don't shoot. I'm a father too. But I have no choice. I'm a father too, motherfucker. Blink. Mnie raz trafił tylko przez to, że QT nie zadziałało. Machnąłem myszką, ale nie zaliczyło. Lol. Ciekawie schowane. Kurde.
Ja bym jeszcze typa, jakbym miał rękawiczki, to bym go zabił, żeby usiadł, no nie? No się wiadomo, no, z realistyką tej gry jeszcze musimy pocisk posiadać. Matt, it's Sam. I got your information. The owner of the apartment in Marble Street is a Dr. Adrian Baker. He's a struck-off surgeon. He used to sell drugs to junkies on the quad. He made some cash and bought up some cheap-ass apartments, including the one in Marble Street. Of course, he got caught. He did a few months in prison and was struck off the medical register. Interesting. Thanks for the information, Sam. I owe you one. Hey, Matt, be careful, okay? I'm on it. Talk to you later. A powiedzmy, że są takie same sytuacji. Mamy rękawiczki. The owner of the apartment where Ethan cut off his finger lives here. It's not much of a lead, but it's all I've got. I też shotgun strzela jeszcze jednego, nie? I to bym chłopa posadził w rogu, co nie, z alkoholem, bym miał jeszcze w domu. To wycelowałbym strzelbę w jego głowę, co nie, zatrzymał pomiędzy kolana. Hi. I was told that you could get Bitropin without a prescription. Wyglądało na samobójstwo. Sorry, you were misinformed. Goodbye. Hold on. I really need your help here. I can pay. Well, why didn't you say so? Please, come in. Amsko się nadbił, czy jeszcze twój stary zbok. So, you're looking for Bitropin, my dear? Are you having trouble sleeping? How much do you need? I don't know, about 3-4 boxes. Well, no, that shouldn't be a problem. Would you like a drink? I was just about to have one. Nie. No, thanks. Dodaję jakąś Alcohol helps take the edge off the pills, don't you think? Anyway, we should drink a toast to our first deal. Tam jest jakaś tabletka w tym, tak nic. Bardzo nalega na alkohol. Te fany, że nie mogę powiedzieć nie. Trochę bez sensu. Powiedziałem nie, ale i tak się napiję. Bardzo ma to sens. I haven't seen you around here before. Who told you about me? Ktoś. I met a guy at a party. He popped some Bitropin. Told me he got it from you. Can you get other types of medicine? Everything has a price, my dear. What about you? Do you have a price? Forget it. I'm not for sale. I heard you had some apartments for rent. I'm looking. No trochę nas z tego, na killera. Sorry, darling. Those are all booked up. Jakby zlecenia Shame. przyjmowana I was looking for something around Marble Street. no, zdjęcie ludzi. You're not drinking? Nie. I'm not really thirsty. I'll get your prescription. Won't be a moment. Wait here. Podobno można Guy wyczuć gives po me the zapachu. creeps. I better take a look around to see if I can find anything before he gets back. Podobno można te środki takie dodawane do picia alkoholu poczuć po zapachu. Ale nie dodawałem, żeby sam nie dostałem. Ciężko mi powiedzieć, czy da, ale tak słyszałem, że da. Looks like he retired a bunch of medical supplies on his way out. There's enough sleeping pills here to knock out an army. Trochę jest.
co od tego sam hałas. Nosy little ferret. We're gonna have some fun together, my darling. Wiedziałem to. Promise. Przecież to widać, panie. Tak, pewien dom. Ah, say hello to Matthew. He claimed he had come to the census. Another one of those goddamn government spies. A, to jest ten. Boże, jak on się So, nazywa? you're interested in my Marble Street apartment. I rent it to my friend Paco, if you must know. Jak on się nazywa? I have no idea what he does there. Maybe that's where he fornicates with his dancers from the On lagoon. mi przypomina tego typa, tylko nie wiem jak się nazywa. To be honest, I don't give a damn, just as long as he pays his rent, he can do whatever he Łączył z innymi likes. ciałami. Jak on się nazywał, to nie wiem. But enough with the chit-chat. I miss surgery, you see, so I take every opportunity to practice. I don't have any instruments here, so I use whatever comes to hand. I hope you won't hold that against me. Gdzie achievement za spamienie krzykiem? Hold tight. This might sting him. Gdzie on to celuje? Have you ever noticed? As soon as you start to do a little housework, someone always comes calling. I'll get rid of our visitor and be right back. Don't move. I won't be long. Oczywiście, że tego, jak to się nazywa? Ten, Boże, jak się to nazywa? No. To, że ktoś przez tą postacią... Hello, sir. I've come to bring you the word of the Lord on form of this magnificent Bible, which I will gladly leave with you in return for a contribution of only $5. Lovely. No! Co? Jak? Na rękę mnie zaczęło, żeby już tak machać. Jep. Jak jest? A! Idź pan. No! Wygląda jak się to szczaka w prawo. Jak zjebałem, przecież pierwszy sztuk. Fietyczny jest taki aha! ale trafiłem w QT. To ma dużo sensu. Ten śmiech jak fajnie zrobiłem QT, ale sobie sam. Chłop się śmiał jak Dracula.
ciachnął, nie wiem. DF? Macie nabić to na 100%, żeby wszystkie QT zrobić na maksa, jak nawet te QT jest zrąbane. Może na padzie działa, ale na klawiaturze ledwo działa to. Na klawiaturze to bardzo ledwo działa. Może na padzie dałoby radę wszystko robić bez problemu, ale na klawie musisz liczyć na farta, bo raz zaliczy, raz nie zaliczy. Więc to jest bardzo randomowe. Ale cię. Ty, wczoraj nie miałem nawet dzięki Box Machina wyjść. Zobaczyć. Zgodnie tego, że skakałem do uwagi, Can you stop that thing? Norman Jaden, FBI. Can we talk for a minute? I'm listening. Can we go inside? I'm looking for the owner of a blue Chevrolet Malibu 83. I don't give a damn how the car got here, whether you stole it or not. I just want to know who bought it from you. Jaki rasi. Sorry, man. Don't ring the bell. I got a real bad memory for names. Jaki Perhaps I rasi. can help you to remember. If we find out that you sold the car to the man we're looking for, you're looking at some pretty solid time inside, Jackie boy. You trying to scam me with your big talk? I never saw your damn car. Now take a walk. Śledzi. Ale da się, nie wiem, od razu, że ukradł. Same brand of tire as the car I'm looking for. Is the killer's car being here? Jest, przecież to jest to na końcu. Nie? Nie jest to auto po prostu. Przecież to jest to. No to jest po prostu to auto. Pozwoli nam przejechać. Fingerprints. Probably Mad Jack's. Gary, comment. Traces of orchid pollen in the air inside the garage. A, te opony, tak. Size 10. Most likely a visitor. Blood. Now why is there blood here? A
Ale lepsze pytanie kogo? No, nawalali się, ale lepsze pytanie kogo? Ktoś ściągnął kogoś. The blood tracks lead to the acid bath. Ktoś dostał kąpieli. One of your cop buddies asking too many questions. I had to solder up his little mouth. Hands on your head, pig. I ain't got time to be playing around with you. Let's just get you out of sight and finish you off. Nas są psy, a oni są świnie. Nie jest. Nazwać elegancko. Uwielbiam takie deal. Nie do nas. To nie działa. Ze szczelkami nie działa. Strzelaj. Jesteś Enough fucking around. Jesteś policją. You're gonna tell me about the man with the blue car. Strzelaj. Go fuck yourself in the ass. To nóżkę poszczel. Damn! You out of your motherfucking mind, man? Oh shit, Jack. Ain't nothing to it. Just a little bit of self-defense. Page 1 of the police manual. Kill or be killed. Whoa, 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 stop, enough. I'm starting to remember some things. You be cool, I'll tell you the tale. No, I don't know nothing about the guy. He wanted me to get rid of his dirty car, get him a new one with false plates. He paid cash, and I ain't the questioning kind. Said I was supposed to drop the word to a guy named Paco down at the Blue Lagoon when the car was done. Now that's all I know. We'll continue this discussion down at the station. You're under arrest. You have the right to remain silent. Anything... Shit, not now. Anything you say can and will be... Hey, You look like you got a problem, man. Strzelaj! Aha, nie mogę. what? They letting you dope heads in the FBI now? God bless America. Dosłownie. Now I'm gonna give you a little help with your drug problem, Mr. 5-0. Nie wiem, czasami te Permanently. quick time eventy się glitchują, czy ich się nie da zrobić. No,
teraz będzie działać to QTE, bo to dosłownie nie działa. W sensie robię dokładnie to, co gra chce, ale nie zaliczę w ogóle. Albo się zaczyna. Come on. What you got? Okej, czyli to nie może. Uwielbiam się tutaj i nie da się. Szybciej nie da się nacisnąć. Mad Jack. A, można było zginąć, fajnie. Oła, kurwa, moje plecy. Nie wiem, co by było gorsze. Walczyć z kimś w stanie moim. Czy w stanie tego So, typa, you co think znaczy the origami killer co ma killed Manfred? problem z ćpaniem. That makes sense. Didn't want him spilling his guts to us. And you suspect Gordy Kramer, right? Oh, him or one of his men. Gordy has the time and the means, not to mention the fucked up attitude to go along with it. He's only a suspect, but he's a pretty guilty looking one. Ja muszę za telefon złapać. Are these your files on the case? Yeah, I've been working on him for a couple of years. I built up a mountain of paperwork. Magazines about origami? You think the killer could have subscribed to one of those? If he was even remotely interested in origami in the last 30 years, his name may be in there somewhere. Trouble is, there's over 500 names. It gets us squat. I'm starving. Do you have anything to eat? Well, I'm no chef, but I should be able to make some scrambled eggs if you like. Great. I'm soaking wet. I need to warm up a little. Is it okay if I take a shower? Be my guest. Go in my bedroom, it's the next door. Oh, I'll cook up the eggs while you're under the shower. No, bo tamty ma problem z przedawkowaniem, czy z brakiem narkotyków, no nie? Ja nie jestem w stanie poruszać się, nie jestem w stanie za bardzo ruszać lewą ręką i za bardzo wszystkim, co jest związane z klatką piersiową. Przez ból, który mam. Przyjemne, no nie? Nie móc poruszać się prawie w ogóle. Komu nie życzę takiego bólu. Na szczęście dużo nie trzeba robić lewą ręką, bo w lewej ręce nawet czucia nie ma.
Nie no. Nie no, odłóż. Skąd kurwa miałem wiedzieć, że to będzie bez gazu? Myślałem, że będzie mieszał. Co za debil od razu gasi. Ty nawet jajek nie umiesz ugotować? Nie wiem. Ta tekstura też mało mówi. Ciężko mi powiedzieć, czy to już, czy nie. Chyba już. Eggs should be ready by now. No, tak mówisz. Jak ty tak sądzisz, to niech ci będzie. XD. Jaka animacja. Kurwa, placek się zrobił z jajek. Co jeszcze mogę tu używać? I tak to jest. U nim to jest tak często, że po prostu długo gadają, długo się coś dzieje i tak nie da się tego skrócić. Więc bardzo spokojną postacią, można tak powiedzieć. Ja muszę I took the liberty of borrowing your bathrobe. Looks better on you. Hey, that almost looks good enough to eat. What's that? The notebook I took from Manfred's place. According to this, about 30 clients bought spare parts for Royal machines in the last 10 years. The killer may be one of them. Oh, you know, checking out the alibi of 30 clients one by one, that's a lot of legwork. Except that if we cross-check them with the list. The list of subscribers to Origami magazines. You still got that, right? Yeah, of course. Lauren, wait. No nie gada źle, to nie jest tak głupio po prostu sklosować imiona, które się wiążą i po prostu wtedy się If the killer really used a Royal typewriter and if he subscribed to an Origami magazine, his name should be on both lists. Well, Lauren, I mean, that's just an assumption, but yeah, I suppose. Nie jest głupie przypuszczenie, szczerze His name is here somewhere. Help me, we're gonna find him. Czy ja wiem, czy to zajęłoby tak długo? To miało być 1000 ich, tak? Czy ile ich tam miało być w tym origami subscribe? Bo jak 1000 to niedużo. Czytasz 30 imion ze 3 razy, potem czytasz to i jak coś ci brzmi podobnie, zaznaczasz sobie palcem i czy sprawdzasz, czy z tymi 30 się wiąże. The only guy whose name was on both lists died when he was 10. What are you gonna do now? Dig up his coffin, make sure he's dead? I know it doesn't make any sense. Unless the killer was only using his name. But why use the name of a kid who died 30 years ago? Well, that's what we came to find out. The name is John Shepard. It should be on a grave around here somewhere. Moje alibi? Żyje... You never give up, do you? Nic nie powiesz, że to nie jest dobre. Żyje 10 lat. Koniec. Moje alibi. This girl knows her mind all right. No point in trying to reason with her. Ale... She's convinced she's onto something. And here's me, thinking we're wasting our friggin' time in this friggin' cemetery. A moim zdaniem bardziej mnie zastanawia, gdzie ten był. It's cold, it's raining, I'm standing outside getting soaked. Oh, how I love my job. The sooner we find that grave, the sooner we can get the hell out of here. Excuse me. I'm looking for the grave of a young boy who died I about should 30 be years investigating ago. Gordy His name Kramer is right John about now. Shepard. And here I am, You would standing know in a where it is by cemetery, any pouring chance. rain, The children's looking for the graves are in grave the of a next kid who's plot. been dead for 30 years. Thanks. 30. To moja alibi Gotta hand it to zginęła her. 30 lat temu. That girl is one really determined chick. Hey, Scott, where are you going? John Shepard's grave must be somewhere around here. A, Did anyone zrozumiałem, ever że tell you you shouldn't shout in a cemetery?
Już zrozumiałem, Take że it to jest easy, the następny dead don't sekret. mind. Te martwi nie mają głosu. I hate cemeteries. They depress the hell out of me. Myślałem, że następny sekret nie chodzi, że tam... O, tutaj gdzieś to jest? O! Aha. Ktoś na wszystkiego by mogłem patrzeć? Zauważyłem tego wcześniej. Excuse me. I'm looking for the grave of a boy named John Shepard. Straight ahead, a little further on. Thanks. Tam był jakiś John w tym poprzednim, co sprawdzałem, ale nie wiem czy Shepard. Ja powiedział, że dalej, więc... Hey, Lauren. I found it. Piesek. I orchidea. Origami figures. That's one hell of a coincidence. Zasubskrybował, to pewnie orchidea zostawił, czy tego origami. These flowers are fresh. Looks like someone's still tending the grave. Oh, youngin'. That one I knew well. You knew John Shepard? I've worked this graveyard nearly all my life. I remember what happened. It was in 77. October, I think. Oh, poor boy. for nothing, hoodlum. Remember his story pretty well. God! Beat it! You lousy, no good brat! Come back when your fucking mother comes home from work! He's drunk again. What are we gonna do? It's pouring rain. We're gonna get soaked if we spend the day outside. So, Well, at least you won't get beat. Little rain never hurt nobody. Come on, let's go play. czy ja wiem, cały plot tej gry polega na tym, że właśnie zabił Bitch parę can't osób. catch me! Cały plot polega na tym, że właśnie zabił parę osób. Więc może strzelić. Nie słuchałeś do tej pory, dzieciaku? Attention spam 10 minut niecałe. Znaczy 10 sekund, 10 czasem. Ale wtedy to jest 10 minut. Jeszcze smartfon. Co, kurwa? A to jest naciskaj, wait. Dobra. Zastanawiam się, o czym chodzi. QT. Ojej, totalnie fajna mechanika gry, nikt na nią nie narzeka. Trzeba było tutaj zagrać, jak była bardziej adekwatna do czasu. Ale faktycznie jest fajny detal. Fajna mechanika, bo nie jest detalem, całą mechaniką nie jest Move your ass! I'm waiting! no, normalnie to wygląda jak tego, jak finał Dying Light 1. Come on! I told you to watch your head, you dumbass. Co, kurwa? Jeez, you're nothing but a slowpoke. A, o to im chodzi, nie? Ciężko czasem zrozumieć, o co im chodzi w tym wiedzie. Skoczą ci losowe przyciski i zgarnij co auto. Bitch can't do that. Jak na polskim zgarnij co auto. Co autor miał na myśli? Ja nie wiem, moim zdaniem miał to na myśli to, co ja mam na myśli, że ma na myśli, że wszystko, co babka myśli, że ma na myśli. Jeez, you're nothing but a slowpoke. To nie znaczy, co
co auto miało być? Niby to powinno być Come on, co ty loser! myślisz, że on wymyślił? A czasem się trafią takie genialne babki. What you doing? You're Nie, coming bo to or polega na not? tym, co inni myśleli, że on miał wymyślić, co ma bardzo dużo sensu. A to takie gówno prawda, może ty miałeś rację, bo nie wiem, co on na myśli. Ma bardzo dużo sensu. Co autor miał na myśli? Proszę strzały, nie zjebcie się. To jest taka dosyć słaba sytuacja. To jest dosłownie Dying Play. Techran tego wziął inspirację. Z początek z prologii, outro gry tego. Yippee-ki-yay! O, to jest jak Krajta dwójkiem. You don't need to do this if it's too hard for you. No chance, I can do it all right. Just you watch. Okej, inspirowali się. Więc pojechał tak czasami nie chcą się załapać. O, patrz, tak to aha, i teraz nagle z drugiej strony. Wiadomo czemu na końcu dali Krajta jedynki, jak się wspinali, bo QT zamiast walki z bossem. To było dosłownie nawiązanie do tego game. Wspinanie się po jakichś John, wait for me! gotycznych przez Get move on! godziny, a potem QT i walka z bossem zamiast czegoś dobrego. No, ja tam już zmienię balans. Łatwo. Come on, it's your turn! Czeka Spider-Man. Jump up there! It's time to die. Come on there. Asesyna nawiązania jeszcze. Skok śmierci zamiast na głowę. Let's play hide and seek. You go and count to 20 and try to find me, okay? Mam przeczucie, że się schowa w barach. W sensie w tych barkach, co tam zaprawia dzieci i się będzie... 5, 6, 7, 8, 12, 16, 20. Ja miałem do 20? Myślałem, że do 10, więc chciałem przebić jak najwyżej 10. Podam. Pomóż mi. My foot is stuck. Grab on! I'll put it over there. Weźcie wodę. To jest nasz... Aha. What are you gonna do? Hang on, John. I'll get help. Just hang on. Go on, hurry. I think the water's rising. I'm hurrying. I'll be right back. Nie wiem po kogo, nie wiem.
But the poor kid never did find any help. And his brother drowned in a pipe full of rainwater. The boy that lived, what happened to him? Well, all I know is he got separated from his parents. I think he got adopted. By chuj. Well, looks like a storm's coming. By chuj. I guess I better be getting home. To fajna historyjka. Akurat na dobranoc. Christ, what a horrible story. Co ty gadasz? John Shepard drowned in the rain while holding his brother's hand. Babo, co ty gadasz? Do you think he Ja się nie he przejął. could be the origami killer? Da. Come on, let's get back in the car. Czemu by nie? Fajne. Tylko ja chciałem zrobić psa z origami, ale stałem mindfucka w połowie, co mam zrobić, i sobie odpuściłem. There's nothing else for us here. Let's go. Let's go. Kid died 30 years ago. Who's still tending the grave after all these years? Ale Wait. ty też jesteś What's the matter? optymistyczny. That man over there. Yeah? It's Charles Kramer. Gordy's father? Tak, to co? What's he doing here? Bez przesady. He's putting flowers on John Shepard's grave. To jest ich ojciec. Albo ich matka. Jak popatrz achievementu, pięknie. That is his mother.